komin. Klukkan orðin 4, föstu dagur. Ég held að flestir hlustendur okkar viti nákvæmlega hvað er að gerast. Þeir harðir eru mættir í stúdíóið og FM 95 Blöð hefur hafið göngu sína. Beint á móti með situr einn glerharður. Egill Einarsson, verður velkominn. Já, þú ert búinn að taka eftir því hvað er glerharður. Þetta ertu, hvað þú ert glerharður? Já, búinn að taka eftir því. Það hefur ekki farið fram með mér. Thank you. Og hvernig ertu þennan föstu daginn, 18. janúar? Herðu, ég hef aldrei verið betri. Nei, það er bara alltaf hann í höður. Verður þú betri bara með hverjum deginum? Já, það er svolítið hann núna. Já. Ég meina að... Þú ert ekki trættuð að eldast? Nei. Út af því að ég er stefnað að vera forever young. Já, finnst þú verða fallegri með aldrinum? Já, speillin segir það allavega. Speillin þinn? Ég var ógeðslu til 14 ára gamla. Þessi myndar mér á 14. Já, ég sé myndir að þú varst 14 ára. Það er ekki viðbjóður þá. Nei, mér fannst þú bara huggulegur ungur drengur. Já, huggulegur ungur drengur, einmitt. Sem er svona bara fallegt orðið yfir. Ég haf margt niður um mig. Nú. Ég er búinn að gera það með hverju árun. Já, það er bara þannig. Þú veist, eins og Hugi félaginn minn. Já. Hættu þessu. Hugi, farðu úr stúdíónu, Hugi. Ná, segja honum að hætta þessu. Má ég segja hvað hann er að gera? Nei, slefti. Já, þér hefur farið fram öll þess ár. Shit, ok, sem betur fyrir ekki myndavel hérna inni. Nei, hann reyndar eru myndavel. Hvað er að, Huga? Ég veit það. Já, sem sagt, en málið er, sumir eldast eins og mjólk, aðrir eins og rauðvín. Ég er bara það heppinn að eins og rauðvín. Já, þú eldist eins og rauðvín, þú verður bara betri og betri. Það er svolítið þannig. Svona eins og Giggsy í vinnur okkar. Já, eins og Giggsy og Arnar Gunnlaugs og Ási Kolbeins, Ævarkött Mönnsson, Arnar Grant, Maggi Bess. Eldast allir eins og rauðvín. Já. Við erum með rosalega þáttandakur í dag, kæru hlustendur. Við ætlum að, kafa eins ofin í þetta ammali sem okkur var ekki boðið í. Já, það er heldur ekki að fólk sem heldur ég að vera að grínast. Ég hitt eitthvað fólk í ræktinni. Var þetta ekki bara eitthvað sett upp, þetta síndu Ásgeir, búið að plana þetta? Þetta er bara ekkert planað, okkur var bara ekki boðið. Býttu hvað, planað, heldur að við plönum það, okkur sé ekki boðið í ammali og eitthvað leikrit, sko. Við verðum að setja upp eitthvað leikrit félagarnir. Það er skemmtilega við þetta. Okkur var bara ekki boðið. Nei, sem er alveg fáránlegt. Og við ætlum að kafa hans ofan í það. Svo erum við með Sturla staðreyndar á sínum stað. Spurt og svarað með Gilsaránum. Eða ertu búin að kokka einhverja spurningar? Ég er búinn að fá, þetta verður vinsællega með hverju vikunni, þannig ég ætla fleiri spurningar veljúr, sem er bara jákvætt. Ertu búinn að fá bara mörg þúsund spurningar núna? Ég er búinn að velja 3 sem líst mjög vel á. Ok, glæsilegt. Og síðan stuðlagið. Og svo stuðlagið þitt, það er á sínum stað. Stuðlagið verður mjög gott núna. Og ég er tilbúið með kvikmyndasetningu fyrir flöskuborðið. Ná, svo ætlum við að dusta ríki að gölnum dagskrálið sem heitir Starbucks Viðreisla, nema það var eitthvað snillingur sem bendi þér á að væri betra að gera þetta í öðrum löndum. Já, ég ætla að fara betur yfir það með þér aftur. Já, þú vilt ringja í eitthvað annað land. Já, bara USA með allt niður þessi. Já, ok. Já, reyndar, það er kannski, en það er samt svo mikil svona stefnumóta menningar. Ég ætla að þetta myndi ganga ágætlega hjá. Nei, þetta var mistök hjá félagum. Ég skal útskipta fyrir betur eftir. Ok. Og hvað er meira með, er eitthvað gestir? Man of the Heart kemur það ekki? Jú, Sweatboy, Loverboy mætir hérna með föstudagslægi. Og hörðu sér, ég ætla Ísland-Katar hérna kl. 5. Já, við lýsum því eins og fólk. Reyndar hundlegur leikur, við vinnum með 100%. Já, við eigum ná að taka það, annars er eitthvað meira en lítið að það. Við vinnum ekki Katar. En eins og þið heyrið, kæru hlustendur, þá er nóg að vera hjá tveim hörðum í dag. Þetta verður veisla og byrjum þessa veislu á Hvítir skór. Þetta eru Ásgeir Trausti og Blásur Rokka hér með Hvítir skór. Þeir eru að hlusta á 2 harða þennan föstu daginn, 18. janúar og þessi mánuð verður búinn áður við vitum af. Ekkert flóknara það. Það er það. Já. Þú ert ekki þar að sakna janúar það nokkuð? Nei, ég er ekki huge fan, sko. Þú hatar janúar? Nei, ég hata hann ekkert. En svona sísti mánuðurinn af 12, það er nokkuð ljóst. En ertu til í slúður, Gilsari? Þetta er Íslands slúður. Íslands slúður? Er þetta Íslands slúður? Nei. Nei, mitt. Ég bara var að byggja þrjá föstudagar í röð, en ok, alltaf leið. Ég meina, hvaða íslenska slúður? Það hætti líka að gerast. Nú? Já. Á hverju kemur þú þá ekki með Íslands slúður handa mér? Þú ert bara að byggja með það. Já, hvað er með það? Það kom með næst. Það er undirbúað, hvað er ekki lægi með því? Varstu ekki að segja að vera hellingur að gerast? Jó, ég meina, Ásdís Rán kom með status daginn en hún leiðist að sofa ein, henni vantar eitthvað upp í rúm. Já. Það er officially slúður, auðvitað. Ok. Já, það er ekki drunnið með það. Hún er auglist basically eftir bara Hallmanni. Já. Þetta var bara eitthvað dýrasta auglýsing síðan sér. Já, þetta var auglýsing. Það er bara að fara á engamálaug og bara hendur hún svo vísi. Já. Þetta er með slúður. Hann vantaði mann. Já. Hún var ekkert, hún vantaði ekkert mann til þess að spjalla við að fara í hagkaup, sko. Hún kom bara straight to the point, sko. Já, það er... Þú sem að gefa hennar. Já, það er það sem hún gerir, að hún fer bara straight to the point. Já, og hörðu, annarslúður, þá brótist inn í bílinn og hjöppaði nótt og stóli hlutum úr hún. Já, það er enda rétt þér. Það var brótist inn í bílinn og hjöppaði nótt og hver gerir svo list? Það var stóli símanum hans og spjaldtölvunni stráknum hans og eitthvað.
Það er einhverja, ef þú ert að hlusta þarna þjófur, skila þessu. Já, líka ef það er eitthvað þjófur að hlusta sem veit hvað að Ágúst Óbistarvinn sem var að stela þessu þegar menn gera þetta til að fjármagna neyslu, það er að segja gera að benda okkur á hann og það eru vegleg velun. Já, ég er sammála því. Kjöppi kúkarpenningum. Já, kjöppi og nóa penning. Hann getur millvægt að halva kúlu á hann að gæja, sko. Bendur okkur ákveð stað þessu. Kjöpir í 3 vinnum, hann er í skóla og... Aðmaðurinn og stöðu sport og... Já, líka on campus. Það er myndið með hann. Hann annars veit, hann er hendi í slúður, íslensk slúður, og þú bara með eitthvað Kardashian dæmi. Nei, ég er með Charlie Sheen. Ok, hvað með það? Ég ætla að byrja á Charlie Sheen. Hann er búinn að gefa það út að hann væri til í að leika aftur í 2.5 Men en aðeins í loka þáttunum. Hann var hjá David Letterman daginn og David Letterman spurði Charlie Sheen orðrétt hvort að hann saknaði þess að vera í 2.5 Men. Þá sagði hann já, stundum og spurði hann hvort hann væri til í að fara aftur í þáttuna og sagði hann já, ég væri virkilega til í að taka þátt í loka þættinum. Þá spurði þá sagði reyndar David Letterman en þú ert dauður í þáttunum. Og sagði hann, já, en það er þátturinn líka. Ég er til. Hann er með munni fyrir neðan nefið, hann Charlie Sheen. Það var róttök. Já, og það er endar fullt af skemmtilegum punktum hérna úr þessu viðtali við David Letterman. Ég er mikill aðdáandi Charlie Sheen, það er mistari. Já, hann opnaði sig vel þarna. David Letterman spurði hvort þetta meltdown hans, sem sagt, þegar hann snappaði hérna árið, hvort það hefði verið út af crack cocaine. Hvernig sem þú þýði það? Við sagðum bara crack. Já, krakki. Og hann sagði nei, að það væri nú svo ódýrt eiturlyf að það hefði ekkert verið því að kenna. Þá spurði Letterman hann hvort hann væri edru í dag. Hann sagði bara akkurat núna. Já, ég er ekkert ánir núna. Hann bara nú, en svona dagstæðilega. Hei, ég er Charlie Sheen, það var ekkert gaman öðru í sín. Hann var svona basically að segja að hann heldur alveg áfram að skemmta sig kallinn. Já, hann er ekki búinn að þurrka sig upp. Nei, ekki búinn að þurrka sig upp, en hættur að haga sér eins og vitleysingur. Veistu, á hann monni ennþá, er hann búinn að frussa frá svo öllu peningunum? Letterman spurði hann einmitt að þessu, hvort hann ætti pening og Charlie Sheen sagði að hann ætti nóga pening. Hann hafði unnið málið sem sagt að hann fór í mál við Warner Brothers og fleiri upp á $100 milljónir og þeir vildu semja. Þannig að eitthvað fekk hann þar, kallinn. Já, ég meina líka hæstlauna því sjónasmaður í Bandaríkjunum. Já, og er líka að leika núna í einhver mann sem myndu fann að peningu það. Charlie Sheen er svona, maður óskar alls besta. Hann er að koma tilbaka. Já, svo er það Harry Bretaprins, það var að vera að velja hann eftirsóttasta pipasvein heims. Og tengist það ekki bara því að maðurinn er prins, eða er þetta bara ég, eða? Hann lítur út þessu elgur í framann, sko. Já, ég get lofaði því, ef maður væri að vinna hérna í rúmfattalaginum bara hjá okkur, þá væri ekkert alltaf að gerast hjá hann, sko. Þetta er bara alltaf að sé hirt. Við settum Brad Pitt við hliðin á honum. Já, ég meina, þeir lappa saman inn á austur. Já, settur Ryan Gosling við hliðin á honum. Hann er bara svo hobbit við hliðin á. Það var enginn að vera að hlaupa á hann prins, sko. Nei, samt var hann valinn eftirsóttasti pipasveinn. Mest að kjafta þessi hirt. Já, það er bara svona, þú ert prins, það eru margar að núti sem vilja vera prinsessur. Það er í veistla að vera prins, sko. Já. Það er Bröðum Blöndal, prins. Prins Íslands? Já. Vá, þvílík veistla. Ég myndi ekki gera raskat. Bara prins? Já, ég myndi veifa og gefa 5. Svo var ég bara í FIFA og eitthvað. Þvílík, já. En það voru fleiri menn hérna á þessum lista. Það voru að velja 50 svona the most, eitthvað svona bachelors. Og þarna voru George Clooney komst á lista. Já, auðvitað. Það lítur að vera í top 3. Já, Patrick Schwarzenegger. Patrick Schwarzenegger, það er svonur Arnolds. Hann er komin á hann að lista. Patrick Schwarzenegger. Já, og svo voru hellingar af mönnum þarna. En Harry Bretaprins í fyrsta sæti, ég veit ekki af hverju ósköpun. Appinu og fylgstu með frá pöntun til afhendingar. Dominos. Mið Ísland í samvinnu við Doritos og Bola kynnir uppistandsýninguna í kjallaranum. Miðasala á miði.is. Boli léttöl. Body Pump. Sporthúsið. Þarft að vinna fram eftir í kvöld og missir þess vegna af uppáhalds sjónvarpsþættinum. Tímaflakk í sjónvarpi Símans bjargar málunum. Þú velur sjónvarpsstöð, smellir á á fjarstýringunni og getur valið dagskrárliði alltaf sólarhring aftur í tíman. Grunn áskrift að sjónvarpi Símans fylgja 7 erlendar rásir, aðgangur að Skjá Bíó með yfir 5.000 titlum og möguleiki á áskrift að öllum íslensku stöðunum og 80 erlendum. Þú stjórnar dagskránni. Síminn. HM-stemming á Górillunni. Carlsberg á sérstöku HM-tilboði og allir leikir landsliðsins í beinni á risaskjám. Górillan Austurstræti og Stórhöða. Lyftu þér upp því lottopotturinn stefnir í 30 milljónir. Lifðu þér smá lottó. Sumir segja bestu bitaðir í bænum. Kjúklingastaðurinn Suðveri. FM 957
Hversu gott rautt rjómanissa? Sleikt á mér bakið hvað það gott. Nissa, litríkt á bragðið. Hrestuðu við með Amino Energy orkudrykknum. Fæst í Hagkaup, Krónunni, Heilsuform Reykjanesbæ og Perform.is Holtarsmár á 1. Þeir eru að hlusta hér á Try Hard. Sagði þetta rétt eða? Nei, ég ekki góður í því sko. En allavega eru það að hlusta á Tvo harða og fyrir ykkur sem að hlustu á þáttinn í síðustu viku þá áttuðu ykkur á því eða heyrðuð að okkur Gilsa var ekki boðið í afmæli hjá kollega og vini okkar Ásgeiri Kolbeins. Nei, hann bauð okkur ekki. Sem alveg ótrúlega skrítið. Hann var með eitthvað afmæli á Sushi Samba, fréttu við. Já, mér finnst það fárlegt að það hafa ekki boðið okkur. Án grín sko. Já, og bauð ekki 2 hörðum. Og hann ekki hringt eftir þetta svona... Nei, við hringdum þetta var bara einhver miskilningur Já, við hringdum í hann í síðasta þætti og létum hann heyra það og ég held að hann myndi svona senda SMS eða eitthvað auðvitað komið eða eitthvað. Fekk ekkert? Ekki heldur. Ekki neitt. Það var eins og hann gæti bara ekki verið með það sama. Og síðan sá ég á Facebook að Nonni Tattoo-mættur. Pluggarinn? Já, pluggaramættur. Hann var buttplug mættur. Ég sá að hann setti ykkur 100 myndir á Instagram, hrikalega gaman og afmæli hjá Ásgeiri Kolbeins. Þetta var gaman. Og setti alltaf hashtag afmæli hjá Ásgeiri Kolbeins. Já, byrju, þú þarft enga snilling til átt af því. Þú ert með Nonna Plug, þú ert með Ásgeiri Kolbeinsinn, þú ert með Gumma Gons, Ævagat Munds. Þetta er gaman. Ég veit það var gaman hana maður. Okkur var bara ekki boðið. Sko, en af hverju... Erum við búin að vera að gera eitthvað rangt? Alltaf þegar pluggið hellir í sig. Nonni Plug hellir í sig. Fæ ég alltaf SMS eitthvað svona... Hvað er að gera? Settu ekki ír, gerum allt niður þau. Hörru, ekki eitt SMS frá plugginu heldur, þetta kvöld. Þetta er eitthvað samantekin ráð. Að fá ekki 2 hat í þetta partí. Nú spyr ég þig, er ekki oftast bara stemmingar að 2 harðir koma? Greinilega ekki, við þurfum að fara í naflaskóma félagarnir. Sýndu í tattoo-draslið, út af því að hann bauð okkur ekki svona heldur, hendur okkur í SMS-inu. Já, ég var að spyrja hann hvort þetta verið bara eitthvað samantekin ráð. Já, spyrja hvernig var. Heldur það að verið gaman það? Ég vonaði að verið mjög... Þetta var gaman eiginlega. Kannski var leiðilegt. Nei, þú veist alveg sjálf. Kannski var Ævagat Mundsson bara aldrei, veist... Já, finnst það ekki líklegt? Hann er bara þunglindur og Ásgeiri Kolbeinsinn ekki verið að reyta sig brandara og finnst það ekki bara líklegt? Kannski. Nei, það er bara eins og að segja sér leiðilegt að fyrir United-leik. Erum við kannski bara að svekkja okkur meira? Nonni Plug! Wow, tattoo! Hvað segja bræður? Herru, þetta er Öddi og Gils. Já, er það? 2 harðir. 2 glerharðir. Hvernig ertu þennan föstudaginn? Ég bara gæti vart verið betri. Ertu á Hlíraból? Nei, ég statur inn í Stykkishólmi bara í nótuleitum. Wow, kósi. Hvað ertu að gera í Stykkishólmi, Plug? Fá innblástur örgla? Ég bara lappur upp í loft og bara gamli slagur yfir helgina, sko. Hvað ennþá jafnandi síðustu helgi það? Já, alls ekki dropi inn með það var í síðustu helgi, sko. Ég er ekki alkoholist eins og þetta er. Það var helviti góður hér. Auðvitað ertu komin á Stykkishólm að jafna eftir að ammali Ásgeiri Kolbeins. Fattaði það náttúrulega ekki, menn þurfa bara slökun eftir þetta. Mér tókst að flýja á hann breytið í dýragarinn, ég var ánæður. Þetta var heldur gott hér. Hvað hérna, þú getur alveg bara verið direkt við okkur. Hversu gaman var þetta, maður? Þetta var rosalega gaman, alltaf gaman þegar góður drengir hittast. Já, við veitum alltaf það. Hvað var gert, nákvæmlega? Já, ykkur var alveg rétt, ykkur var ekki búið. Nei, það er mitt, það var heldur góður. Skrítið. Já, ok, ég ætli sagt það, Hvað var gert þarna? Hvað var gert? Var það með apa í jakkafötum? Var það með eitthvað Nei, hann var ekki með apa í jakkafötum, hann var engin Jean-Claude Van Damme, engin Stallone. Hver var að skemmta? Engin Ásdís Rán og ekki neitt, það er ekki ammali ykkar skapi. Hver var að skemmta? Það var engin að skemmta. Engin að skemmta? Þetta var engin að skemmta? Vákaði verið gaman. Engin að kynna eða neitt svona? Ok, hvað band var að spila þarna? Hverju var að spila? Mjög okkur Surf and Turf og Sushi Samba og Liftum glasi og vorum í stuði, sko. Það var ekkert að skemmta, það var ekkert að hlaði. Hverju voru að spila? Hvaða band var? Það var ekkert band. Ekkert band, engin skemmtandri. Ok, en kom töframaður? Nei, Einar Mikael Törmaður mætti ekki á sveiðis. Vákaði verið gaman. Við mistum ekki af neinu. Nei. Hvað voru þið að gera? Hvað voru þið að gera með hann? Ég meina, hvað áttu það að gera? Okkur var ekki boðið. Veitu, en Nonni, þú tjekkar ekkert á okkur. Það var ekkert SMS frá þér. Hvað er þið að gera? Kíkið þið til Ásgeir, segja það bara. Var þetta eitthvað samantekið ráð þér það? Nei, alls ekki maður. Ég ætla að vara að ásettu ráði var ég ekki að fara að keyra í gang, sko. Þannig að vera til að leiða maður heyri í ykkur. Það var alveg bara hringt til helvítis og bóða út hersveitina, sko. Er eitthvað sem að 2 harðir gerði það sér og viti ekki af því eða? Eða voru þið bara eitthvað svona að plana heim? Förum við allir? Það er rauðherramannin, sko. Rauðherrið maðurinn, hann þarf að stýra þessu. Ég mætti bara, sko. Ég myndi að þetta hlýtur að komið upp. Þetta hlýtur að vera topic of discussion hann á borðinu. Hann tók samt svona celebrity entrance. Hann kom 1,5 tíma of seint á borðið sér, sko. Þetta er cold. Christian Bale. Veit alveg hvað hann er að gera. Æ, ég meina hvað, þú varst ekki að fara í ammali á Tóta Trú, þetta var Ásgeir Kolbeins. Nei, þetta er Geiri
Kolba. Þannig að það sem þú ert að segja okkur það var ekki töframaður, það var enginn að skemmta, enginn hljómsveit. Og þú varst edru. Nei, ég var edru. Basically, þetta var það barnamæli, það vantar bara vídeospóluna. Ég hef skemmt mig betur í jarðaför, maður. Hvað mistum maður miklu? Ég er búin að vera þunglindur allar vikur á þess. Ég er bara fegin að vera laus við þetta. Það er bara skemmt í Stykkishólmi, við greinlega mistum ekki að neinu. Good shit. Þið mistu það rosa stuðum, það er bara lesa ekki, þið kannski komið næst. Í alvörun, mistu það miklu, hvað, hneftan frá 4 tölum eða, hvað var skemmt þetta? Á sig káa ber ofan. Þú bjargaði degir. Já, þú er búin að bjarga föstuðin fyrir okkur, við mistum ekki að neinu maður. Og takk kærlega bara. Ég er bara í gala manni maður, hann reddar deginu fyrir ykkur. Jón Gunnar, takk fyrir að segja okkur að þetta hefur verið ömulegt afmæli. We appreciate it. Thank you. Ok, bye. Bye. Heyrður þetta? Vá, hvað er ánæður. Já, gott á Áskir. Engin töframaður, engin hljómsveit, engin uppistandari, engin veislustjóri, ekki neitt. Engin abi í jakkafötum. Nonni Tattoo var edru. Hann er aldrei verið edru á æfinn. Hversu leiðilegt er í afmæli ef að Jón Gunnar Geirdal sem drekkur bensín ef hann þarf þess, vill ekki drekka. Þetta er bestu fettir æfinn. Ég fíla þetta. Já, þið eru að hlusta á FM 957 og með ykkur í dag er Auðun Blöndal og Egill Einarsson. Það er 18. janúar og klukkan er 16:27. Út með allt á reynu. Annars sagði ég hvað dagsetning, ég sagði hvað dagur það væri, ég sagði hvað klukkan væri. Svo góðir útastmenn gera Auðun. Já, finnst þið ekki vinna nóg með það? Þú segir aldrei hvað klukkan er? Nei. Þú hefur aldrei sagt hvað klukkan er? Það er af því að ég er vanur að vera í kasínó þar sem er enga klukkur. Ég vill ekki vita hvað tíman er liður. Excellent point. Af hverju ég segja fólk hvað klukkan er? Ég var alveg stuppið það. Hvað sé, fólk eru gæri að vinna til 6. Nú er ég kannski eðilega daginn fyrir að segja klukkan 16:27. Já, í stæðan fyrir að leiða bara tímanum að líða. Hann er bara að hlusta á 2 harða og áður hann veit af þá er klukkan 6. Ég segi aldrei aftur klukkuna. Nei. Hörðu, áskorun frá þjóðinni, Auðun Blöndal. Nú, hver er hún? Hörru, ég setti maður fanpage daginn. Já, your fanpage, já. Ég sé með á Facebook sem heitir Egill Gils Einarsson. Já, ég hef alveg verið við hana. Mín persónulega Facebook síða er Egill Einarsson. Ég vinna þetta saman. Hörru, ég setti bara svona hugleiðingu. Ég var bara einn heima svona. Ég veit hvað það var að tala. Þetta setja hugleiðingin. Ég setti inn status 14. janúar og statusin hljóðaði svona. Hversu góð hugmynd er að ég taki eitthvað föstudag með 20.00 og 21.00 og keyri fólkin í helgina með solid klukkutíma á stuðlögum. Engin blöðpúp sem talar yfir lögin og eyðilegu þau. Svona hugleiðing? Kortir er setna 1390 like. 1390 Blondell. Ég bætti like met. Eru komin 1390 likes á þetta núna? Þetta er bara stór próst af þjóðinni. Já, ég skrifaði þarna versta hugmynd sem ég heirt. Ég held að ég hefur komin 100 likes. Já, akkurat að skrifa það samt. Af því þetta er versta hugmynd sem ég heirt. Þú ert komin með 131 like. Ok, það er eitthvað þunglindisjóklingar sem að læka þetta komment og þér. Eða eitthvað flipparar. Ég fór samt að hugsa. Ég spurði Björn Braga þessu þetta mánudaginn, bara hvað er að gerast. Þá varstu nýbúin að setja þetta inn og varst komin í einhver 700 likes eða eitthvað og ég var bara ekki að trúa þessu. Svo bara, it hit me. Nú veit ég hvað þetta er. Veistu, af hverju það voru 1390 mann sem vilja að þú sett með hana þátt frá 8 til 9 á föstudagskvöldum. Ok, af hverju? Þá þarfst ekki að vera með stuðlaðið hérna í 2 hörðum. Fullt af liðið sem vil hlusta bara okkar þátt, hafa gaman, ekkert stuðlað. Þannig ertu bara með þitt eigið hólf fyrir þennan viðbjóð. Fólk veit hvað skítur í gangi, þarf ekki að stilla inn á hann. Alltaf við séum að þú verður með leiðinduðun. Hvað? Nei, við séum að þú verður með leiðindi. Er ekki til í þessu? Ég er ekki að bara hætta með stuðlaðinu okkur. Ég hef kannski verið með einn föstudag, ég ætla ekki að vera með einhver einasta föstudagi milli 8 og 9. Ég var að tala kannski föstudaginn 1. feb. Fólk búið útborgað, vill keyra sig í gang. Milli 8 og 9, kem ég inn í stúdíóið. Þú eru heima hjá þér, ég lofaði því. Þú eru ekki hérna. Þú eru ekki hérna til að fikta í sleðunum og eyðileggja lögin. Ég er all alone, með kipp og korona, aleinn. Það ert ekki tæknimann? Nei, hvað, þetta er ekki flók, gítar og play og... Nei, ég meina að sér alltaf takkana hérna. Já, ok, ég fær tæknimann, þá verður það Ricky G. Ekki ég? Nei, það verður ekki þú, ekki lofaði. Ég geti hjálpað þér. Og hérna, er þetta ekki fullkominn dagsetning? 1. febrúar, milli 8 og 9. Já, ég meina, það er alveg fínt að hafa þetta alltaf bara í 1 klukkutíma, en þá verður ekki hjá okkur. Jú. En er ekki nóg fyrir að taka út innan viðbjóð bara þannig klukkutíma? Þetta er kallað viðbjóð. Já, ok, þessi lögði. Þú ert að kalla 1390 manns viðbjóð. Nei, alls ekki. Þú ætti að segja það. Nei. Það er ekki setja orði í munna mér. Ég er að segja þessi lögðin séu viðbjóður. Þó að 1390 manns sé sammálið að hafa þetta frá 1 klukkutíma, frá 8 til 9. Það er ekki að segja þau séu viðbjóður. Nei. Þú leiðilegur? Nei, hvað? Bara eðilug alltaf dagskulega sem Varst að segja það að þið þættu væntum mig? Var í mjög góð skapið að segja þér? Svo allt í hennu breytist það? Nei, bara þú varst að niðurlega, ég minn frábæra hugmynd og
Fólk var að læka statusum minn og búin að koma upp snúða upp á þunglinn. Ég get ekki verið endalaus í jámaðurinn. Þú ert aldrei jámaður. Þú ert umvafinn þeim. Hvernig hefur þú verið jámaður? Þú þarf bara að vera með einn í þínu lífi sem segir bara hlutina eins og þeir eru. Ég verðum ekki með nóg jámanum. Nú vantar jámenn. Það eru eitthvað jámaður hann úti. Heyrðu í mér? Nei, hellingan. Nei, en sko, ok, þú verður líklega, hvað ert þú að gera 1. febrúar? 1. febrúar? Já, ég veit hvað ég er að gera frá 8 til 9. Já, gáð. Þá er ég bara að horfa sjónvarpið eða eitthvað. Ég er alltaf ekki með stöld og útvarpi. Það er bara fín. Sko, ok, ég ætla bara að negla þetta. 1. febrúar með 8 og 9, kæru hlustendur. Já. Þá verður þið með stilt og F9 og þið munið hefa hell of a time. Time of your life, kannski. Ætlar þú bara að vera hérna með Keipa Corona? Ég ætla bara að plana hana klukkutíma núna, ég get lofa þér. Já, ok, en eru við með stuðla í dag, eða? Ég veist að heyri Heiðar Austmann, því að það er ekki að fá leyfi til að vera þannig 8.9, eða? Hæ? Það er ekki að fá okkur leyfi, hérna. Hörðu, Heiðar Austmann var að senda mér SMS. Klárt 1. feb, gerum þetta, hvað er dagskrárstjórinn? Frá Heiðar Austmann, hann var að senda mér SMS. Varst að fá það bara núna? Já, þetta er bara staðfest. Það var það staðfest. 1. febrúar, milli 8 og 9, wow, þvílík veisla. En erum við samt með stuðla í dag, eða? Já, hver vill ekki klæðja vinnufélagana með glæsilegri thailenskri mataveislu frá Krúa Thai? Á hverjum 50. hjá Ingva Eysteins drögum við út fyrirtækjavikunar sem fær mataveislu fyrir alltaf 10 manns frá Krúa Thai. Skráðu þig og samstarfsmenn þína til leiks á fm957.is og veislan gæti orðið ykkar. Þú verður ekki sveikinn af thailenskri ævintýraferð frá snillingunum á Krúa Thai. Viltu verða ferðunarfræðingur? Skráning stendur nú yfir í Ferðunarskóla Snyrtiakademíunar. Námið hefst í lok janúar. snyrtiakademian.is. Er ljósnetið komið í götuna þína? TAL býður þér aðgang að háhraða interneti ljósnetsins á yndislegu verði. Er það ekki bara málið? TAL. Svona á samband að vera. Vá er. 6 sinnum í viku til London og 4 sinnum til Kaupmannahafnar. Við lofum að lægsta verðinu. Vá.is. Ferskleiki fyrir þá sem þora. Þorir þú? Veldu Stimurol tyggjó. Nú í pokum. Húrrei! Lottóbáturinn stefnir í 30 milljónir. Leyfðu þér smá lottó. Kjúklingasalat, kjúklingur í karrí. Kjúklingastaðurinn, Suðurveri. FM 95 blöð. Á FM 95. Hversu gott er blátt hrísgrjónunissa? Djammað í Garðabæ hvað það er gott. Nissa, litríkt á bragðið. Hrestuðu við með Amino Energy orkudrykknum. Fæst í Hagkaup, Krónunni, Heilsuform Reykjanesbæ og Perform.is Holtarsmar á 1. Þeir harðið með ykkur hér á föstu degi. Það styttist í fösta klæði. Sverrir Bergmann er á leiðinni. Verðum eftir hér á eftir. Men of Love. Við erum líka með spurt og svarað hér rétt á eftir. Það verður veislað. Það verður veislað. Svo ætlum við að gefa flöskuborð. Tangerei flaska á Ásgeir Golbens eða Austur. Fyrirverandi félag okkar Ásgeir Golbens. Já, gamli vinnur okkar. Good old pal. Já, good old Harry. Ekki good old pal, bara svona... Já, ég er alveg ennþá vinnur okkar. Er það? Já. Hefur þú fengið afsökunarbeðni í SMS-i? Nei, reyndar ekki, einmitt. Rosalega vinnur. Já, þetta er reyndar skrítið. Hvað er næst topic of discussion? Herru, topic of discussion eru stjórnlega staðarindir. Hvernig líst þér það? Bara nokkuð vel. Þetta með eitthvað dýrastaðarindir og eitthvað... Bara nokkuð vel? Erst þú eini hérna í FM9 blöð sem hlakkar ekki til að heyra stjórnlega staðarindir, eða? Ég er ekkert að pissa í mig, sko. En mér finnst það alveg skemmtilegt. Vá, talaðu með ég sé neikvæði maður. Ég var ekkert að tala um að þurftir að mig í þig hérna. Bara hafa gaman að þessu. Herru, þá byrjum við hér á fyrstum. Ég veit alltaf að fólk að núti hafa gaman að þessu. Gírafar sofa bara í 5 mínútur í senn. Hæ? Já, þeir sofa alltaf bara í 5 mínútur. Það myndi kæfta þess ég hýrt. Nei, stjórnlustar, Egill, allt sem þú er alltaf að tjekka á hérna og allt sem þú er googlað, þú er alltaf fengið í andlitið. Hvernig er að leggja sig í 5 mínútur? Gírafar, þeir greinlega bara verða að gera það. Ætli þetta sé ekki út af hálsunum að það með eitthvað? Við erum með heldur stóran háls í Já, hann er mjög langur. Leggjast þeir niður að... Nei, ég held nefnilega ekki. Hvað, standaði bara? Já, eða ekki. Ákveður eftir að láta okkur ræða þetta. Nú er fólk að núti öruglega hlægjandi hverjum heimskir. Bara vel þetta standa allan daginn, þannig að það maður til að sér, sko. Já, ég held þeir hljóta að standa. Aha. Með svo langan háls. En þú gæti lengi að standa upp. Ef hann leggst niður, þegar svona ægjur í það standa upp, bara ljón að koma. Sem bara svona, ég er hálftíma að standa upp. Hver er að leggjast niður líka fyrir 5 mínútur, sko? Og tekur því alltaf? Nei. Hversu pirrandi er það líka, að vera gírafi? Bara svona alltaf vera að leggja sig. Hún satt hávaxinn. Svona reyndar, stelpufílaða. Herðu, ok, það er næsta. Þetta fannst mér, þetta er sturlu staðreind og er mjög skrítið, en þetta er dagsatt. Ég er ekki að búa þetta til og þetta er ekki eitthvað gert fyrir mig, því ég persónulega ekki vilja þetta.
En í Biblíunni sendir Guð 2 birni til að drepa 42 börn eftir að það verið að gera grína sköllóttum manni. Þetta er bara in the Bible. Það er bara svoleiðis. Já, það er bara svoleiðis. Gerðu, segju, krakkar getur grínað um sköllóka, já? Bara svona, sköllótið hana, allt niður, farið heim til þín. Það stendur ekkert hvað það voru að segja, sko. Það er eitthvað svona þessa leið. Já, ætli það ekki, bara eitthvað sköllóttur eitthvað, ég veit ekki. Þannig ef þú ert a follower of the Bible, þá getur þú réttlega það, þú getur bara drepið náttúrulega krakkar sem séu sköllóttur. Nei, þetta er, ég veit það ekki, en allavega þá stendur þetta í Biblíunni og, já. Ég held að Biblían sé stundum full of shit. Já, þú heldur það bara. Það er næsta, og talandi sköllóttur, hvernig er þetta nýja klippingi mín? Já, þetta klippingi það. Það er róstaðir. Ekki ánægður með hann. Ákvæmst að flippa. Já, hvað fann mér smá stall. Já, þetta er vel gert. Herru, það er næsta, beljur drepa yfir 100 manns á árið í Bandaríkjunum. Það er mest að kjafta þessi hér. Æ, það er svo leiðilegt að vera með þér í. Beljur ekki að drepa þeim nöðun. Það borða gras og að hreyfa sig ekki. Að traðka á mönnum og eitthvað. Þannig að, jú, það er yfir 100 manns á árið. Sko, ég held. Hvað? Það er einhver gæi, einhver arabi, og sem bjóð til eitthvað svona twitt, eitthvað svona fun fact. Þú ert eini gæin sem að followa hann og hann að hlæjandi allan leiðin í bankar. Ég ljúga gæinum hann á Íslandi að beljur að drepa 100 manns núna. Það er akkurat ástæðan fyrir að alltaf þegar þú googlar þetta þá verður þetta verið rétt. Herru, svo er það næsta. Nolan Gold sem leikur, já, þetta var sem er mjög skemmtilegt. Nolan Gold sem leikur Luke Dunphy í Modern Family. Það er hérna litli strákurinn hans Dunphy í fjölskyldunni sem er svo heimskur og vitlaus og er alltaf hérna. Það er skemmtilegir. Já, mjög skemmtilegir. Gaurinn sem leikur hann heitir Nolan Gold og hann er snillingur í alvörunni og er með greindaðastölu yfir 150. Já, leikur svona einhvern vitlausan krakka en er a goddamn genius in real life. Spila sér vitlausan, er mjög klár. Já. Það er gaman að því. Já, ég er ánægð með hann. Nolan Gold. Góður leikari líka sko. Nafn líka. Já. What's your name? Nolan Gold. Og með yfir Gold? Yeah. Með yfir 150 í IQ. Já. Það er ágætt. Herru, sniglar anda með löppunum. Nei. Sturlu starind. Andaði með löppunum. Það er gaman að því. Arabinu var að hendi eitt flip hérna fyrir eina followerinn sinn? Æ, Egil, hættu þess. Ok, halda fram. Segja, ég sé leiðilegur í þínum dagskrárliðum. Hörru, þú niðurlæði mína alla. Mitt er þú allt satt. Það er annað en þitt. Hörru, það er næsta. Þú getur ekki kýtla sjálfa þig. Sturlu starind. Þetta er greiðan þetta? Kýtlaði þig. Þú veist, þið kýtlar ekki að þú gerir þetta sjálfur. Já, kýtlaði. Jú, undir tanni eða svona undir... Þú veist, bara kýtlaði... Vá, gerfulegast til látið sem ég heist. Sko, þú kýtlar undir tannum. Það var ekki alltaf fram. Herru, svo er það næsta. Will Ferrell hafnaði $30 million fyrir að gera Elf 2. Hann hafði engan á höfði þó hann fengið $30 million. Já, ég held þessi bara rétt hjá hann. Það er karriérinn hans verið búinn líka. Nei, okkur, nummer 1 ára agent. Fín skoðan, fín jólamynd. Ég ákvað bara hann var leðileg, ég horfði ekki á hann. Já, alls ekki, hún var alveg fyndin. Ok. En mér finnst bara magnað að menn geti hafnað $30 million. En hvað ætlar að gera því að Jim Carrey er að fara að leikja Dömmu 2 maður? Það er bara þetta skemmtilegasta sem ég heyrst. Það er líka að koma Anchorman 2. Það er veistla framöndan. Já, og Last Stand með Arnold Schwarzenegger, þetta er bíó nú næstu vikum. Það er bara veistla framöndan. Nei, ég trúi það ekki. Last Stand með Arnold Schwarzenegger. Þú ert ekki a real man, ég að segja það. Það eru ekki nokkru umferði núna sem pissu í sig. Þú ert ekki a man. Byrju, Last Stand. Alveg man. Er þetta æfisagan hans? Hún er hlakkað til að fara á Last Stand með Arnold. Ég segja það. Allt niður. Svona næsta. Fólk í dag kíkir að meðaltali 150 sinnum á síman sinn á dag. Og ég get lofaði að þú ert einn af þeim og kemur ekkert óvart, þú verður með meira en 150 sinnum á dag. Betur, ert þú aldrei í símanum? Fastur með andlitaður í símanum. Ég er bara með allt í símanum. Ég er með mailið, ég er með Facebook, Twitter, ég er með Fantasy appið mitt, ég er með Betfixer 5 appið því ég er gambling. Ég er með alltaf shit í símanum. Já, ekki svo, hvað heldur ég að skoða? Símaðinn. Já, það var smoking a pancake. Herru, það er til Göngubrú. Já, þetta fannst mér skemmtilegt. Þetta er skemmtilegt sturlustafurinn. Já, lifnaðar allir við núna. Af því að ég fór að hugsa þetta í dag hvað ég verið til í að hafa svona á Íslandi. Það er til Göngubrú sem er gerð úr trampolíni. Þannig að þetta var yfir brunna, þá er þetta bara dang, dang, dang. Það er bara allt trampolín. A security net yfir henni. Já. Ok. Hversu gaman er það? Að geta að þú ert að fara bara yfir götuna, þú ert bara á trampolín. Það er hljóma fárlega vel. Já, mér finnst það bara veistla. Svo er það síðasta. Og það er Birnir kunna að telja. Nei. Þeir eru greinilega gáðar en við heldum. Kunna þær að telja? Já, bara telja. Eins og við fólkið. Þetta er magnað. Stundu kallaði tveir harðir. Já, ekki okkur sjálfum, heldur bara einhverjum öðrum út í bæ. Nei, fólk kallar okkur það. Já, við erum ekki það kjánalegir um að kalla okkur þetta sjálfur. Nei.
En það veisla hjá okkur í dag sem fyrr og nóg framundan hér hjá okkur strákanum. Ég með konsept. Ertu með konsept? Já. Hvað er konceptið það? Ég hitti hérna gæjandaginn sem mikið erlendis. Ok. Hann út allan heim. Bara allt, ég ætla hérna hvað áttur. Ég var hérna núna og sinni bara hingað okkur. Bara, hann lifir the perfect life. Ok, bara hann sagði mig. Traveling man. Hann sagði, þú og Blondell erum allt niður ykkur. Og ég bara, hvað leiðandi í honum? Hann sagði, þið eru að hringja Starbucks í Bandaríkjunum. Það vita allir að starfsmennin þar eru hella leiðilegir, sko. Þið eru að hringja kaffihús í Danmörku eða Norvegi eða eitthvað þannig, ekki kaffihús í Bandaríkjunum, ég lagi með okkur, let mig heyra það. Já, byrja þetta að tala Starbucks virðinslega? Já. Og vildu að meina að við verðum að... Hann sagði að við hefum gert það mjög vel. Já. Við verðum að hringja í villið land. Já, heldur það myndi ganga eitthvað betur sem að hringja í eitthvað annað land? Ég vildi meina það var 100%. Ok. Hann sagði, hringja okkur kaffihús í Danmörku. Þetta var auðvitað sem þið hefði gert. Ég segi bara... Og myndum þá fá stefnum út? Já. Já, ok. Þannig að ég er með konsept. Já. Og ég segi við splæsum í öll trompin okkar. Hvað er tromp? Við erum mysterious. Já, já. Við erum mysterious. Já. Og hérna, niðurlæðing Rose. Já. Og hérna, hvað voru við með? Bad boy. Ég minn líka með nýtt. Það er líka að vera bad boy, eða? Það er mysterious og bad boy og niðurlæðing Rose. Nei, það er ég með nýtt. Hvernig ertu sem mysterious bad boy? Ég veit það, ég er með nýtt. Hvað? Segjum eitthvað hérna, eitthvað við vinnum, svona, tökum hérna, I'm a doctor. Segja það, ég var alveg til að vera flugumæði þá. I'm a pilot. I'm a pilot? Já, þú hendiði það mjög fljótt. Ok, en á ég þá að vera mysterious bad boy, pilot og... Já, niðurlæðina, hendi Rose, segðu síðan I'm a pilot. Þá þetta komið. Ok. Verður svolítið mysterious líka. Hringja á kaffehúsina í Danmarku. Andaði stundu frá þér, og sett með Seago líka. Okkur? Bara. Það er allt í náttúrulega eitthvað, heldur að konur hyllist af því? Nei, ég sé bara fyrir mig þetta pilot eitthvað heima, syngjandi með Seago. Og ég að byrja sem sagt, það hefur ekki alltaf verið þannig. Jó. Þá var það Starbucks viðræslan í Kaupmannahöfn. Þetta er samt ekki, þetta er ekki Starbucks, þetta er bara eitthvað kaffehús. Langebro, det er Balder. Yes, hello, do you speak English? Yes, I do. Yes, who's this? It's Balder from Café Langebro. Is it Bender? Balder. Bender? Yes. Yes, hi. It's Audi. Audi? Yeah, I was there 2 days ago. All right. Yeah, you probably recognize me in my leather jacket with my cap. I'm a pilot. Ah, yes. Yeah. You were not a good waiter, but I loved your smile and your personality. Okay. Yeah. So what you doing now? Well, I'm kind of working. Yeah, okay, nice. I was thinking about coming in today. Yeah? You want to know how many people around, or...? Yeah, could I have my usual table there? Do you think? It's pretty crowded right now. Okay, so... People standing up pretty much all over the place. Okay. So could I stand? I couldn't promise you anything. Okay, what time would you get off today? At 4. 4 o'clock. 4 in the night. I'm not flying until tomorrow, if you know what I mean. What? You know, would you want to catch a movie tonight or something? No, because I am working until 4 o'clock in the night. Oh, 4 o'clock in the night? Yes. Okay, what are you doing tomorrow? I don't know. You want to catch a movie tomorrow? Not really, man. Not really? No. How about Sunday, big boy? I don't really know you, so... No, let's fix that. Let me buy you a Heineken. I don't really like Heineken, I'm sorry. No, me neither. I like what you drink. Hey, man, let's talk about this in... Okay, I'll come in today and we'll have a smoke, a cigarette and a beer and... I don't have really time right now. What? But see ya. Yeah, I'll see you in a little bit. I'm coming. Yeah, all right, hey. Love you, boy. Okay. Já, þetta boy. Ég hendi allt. Mér tókst að hendi allt. Ég var mysterious. Ég var að reykja. Ég var að pilot. Þú kannst ekki beðið meira. Hvernig tókst þér að klúðra þessu? Ertu eitthvað glaður? Hendur í allt og þú klúðrar þér samt. Ég er að tala við gaur. Málið er hvað að tala um? Að sé einn að hverjum 8 eða eitthvað sem er sanginu. Hvað heldur að gauri vilja fara með öðrum gaur í bíó ef hann er hrifinn af konu? Það er vel allt annað en fengi stelpu. Getur ekki að hlæja þessu. Hvað heldur á sértu? Það er komið að þér. Og við hvað ætlað þú að vinna? I'm an actor. I'm an actor? Guð minn góður. Það var þetta. Ekki sama kaffehús. Samanskóti, Mikli?
Yeah, who is this? Hi. Hello, what's your name? Mikkel. Mikkel? Yeah. Yeah, this is Jonathan. I was there the other day. Hey. I have to say, Misha, yeah? I didn't like your nose, but I loved your ass and your personality. You didn't love what? I didn't like your nose, but I loved your ass and your personality. I'm an actor, Misha. Okay. I'm an actor, and I was in your coffee shop the other day, and I gotta give it to you. You caught my attention. Okay. And what are you doing right now? Right now. I'm at work. What are you doing? Sitting, standing up? What? What are you doing? Yeah, what do you want? What do you think I want? Hi. Yeah, hi. So when do you get off? Hann er búinn að skella á. Ég er ekki teist að því. Þú maður hræður hún liftoruna. Þú kannt ekki... það svona sem þú reynir við fólkið? Svona án gríns? Ég var hálfað með routine. Nei, routine? Hvernig heldur þú getið klárað hana? What are you doing? Right now. I'm working. Hann var bara skít hrættur, maður heyrði það. No, are you standing or sitting down? What do you want? What do you think I want? Hvað tala svo? Ég talaði, ég var mjög... Hvers konar virðislega er þetta? Ég var ekki... What do you think I want? Nei, hann lág við. Ég sagði því. Herðu, maður heyrði bara í röddunum, hann byrjar að... Það eru allir fallið fyrir maður routine, nema þessi eini gæi. Herðu, byrjar að segja að maður með... Ömulegur að hringi í símtölu. Það var að hann var með forljótt nef og eitthvað. Ég hrósaði rassinum á hann. Sko, þú byrjar þetta vel, en svo varstu svona... Ég held að hann hefði hrættu við. Nei, hvað ekki? Þú varst með ómikið að, svona aggressive. Það? Já, þú varst að vinna meira með... Ég var meira mysterious. Það varst aðeins svo mikill bad boy heldur en mysterious. Eins og þegar hann spurði þig til dæmis bara, what do you want? I don't know. Eitthvað svona, það er mysterious. Já, hvað sagði ég þá? What do you think? Þetta var Starbucks virðislega í Danmörku. Ok, næstu við gefum Danmörku séns, þá þurfa að fá a lady. Já, ég get ekki verið að vinna með þess að góra. Tónlist.is kynnir nýja meistarastykkið frá Quentin Tarantino. 5 Óskarstilnefningar. Lang aðsóknarhæsta mynd Tarantino til þessa og gagnrýnendur eru að missa sig. She is my property. I like the way you die, boy. Django Unchained. Frumsýnd 18. janúar. Geðveikin á Wilsons Pizza. Stór pizza með 2 álækjum á aðeins 1000 kall. Wilsons Pizza sínum 581-1515. Kristall Plus er með helmingi færri kaloríum en sykraðir gosdrykkir og inniheldur ávaxtasykur sem hækkar ekki blóðsykurstöðulinn. Prófaðu nýja Kristall Plus með ekta kókosnötu vatni og appelsínusafa. Kristall Plus, vatn sem bragðir af. Allir leikirnir í HM í handbolta í leigunni. Horfðu á strákana okkar þegar þér hentar. Vodafone. Jæja, takkið nú vel eftir. Þá erum við hjá Dominos búin að opna aftur í Skeifunni og þvílíkt og annað eins. Þú verður eiginlega bara að kíkja við og taka út staðinn og fá þér upp á pizzuna henni í leiðinni. Sjáumst í Skeifunni. Dominos. Lottobáturinn stefnir í 30 milljónir. Leyfðu þér smá lottó. FM 95 á FM 95. Hversu gott er grænt perlunissa? Smyrðu með sírópi hvað það er gott. Nissa, litríkt á bragðið. Hrestuðu við með Amino Energy orkudrykknum. Fæst í Hagkaup, Krónunni, Heilsuform Reykjanesbæ og perform.is Holtarsmar á 1. Niður í þessum, ángríns. Það var þetta alveg ágæti slagt. En klukkan er orðin 5 og Ísland-Katar eru byrjaður og staðan er 0-0 eftir 1 mínútu og 20 sekundur. Við hljótum að vinna þennan leikan og lítil spenna í þessu en við munum svona að keep you updated í dag. Við þurfum að, allir Íslendingar þurfa að neyðast til að hvetja Danmörk og eftir kl. 19:15. Váka það er þreytt. Við þurfum að treysta á sigur frá Dönum. Ég hata Danmörk. Já, maður veist, hata er kannski svolítið sterkt orð en ég eiginlega þolið það ekki. Nei, mér hata of lítið orð. Hvað gerist ef þetta gerist? Hvað gerist? Danmörk verður að vinna, annars verður komin í 4. seti. Já.
Ef að Danir vinn ekki, þá í 4. sæti og þá mætu við bara Spánverju með eitthvað svona eða eitthvað ríkala. Þá mætum ykkur viðbjóði. Ég held að mætu frökkum held ég á sundaginn ef að, sko, Danir búin að vinna riðilinn. Þeir geta mætt með Síkó hérna leik. Þeim skýt saman hvort þau vinna það ekki. Þeir geta bara mætt með Síkó og pönnukökur, sko. Ég vil meina, erum við margir alltaf bara að fara í móti sem reyna að vinna? Skiptir nokkur máli hvort þú mæti frökkunum eða eitthvað? Ég vona allir hugsa eins og þú sverir. Viltu frekar dett út í 16 áttalega? Það er ekki skárra að dett út í áttalega? Ég er bara að vinna þetta, sama hver er að mæta okkur. Já, við erum bara ekki að fara að vinna þetta því miður. Nei, ekki með þessum hugsunahætti. En eins og þið heyrið, eru Katar 1-0 yfir, en sem betur fyrir eru ekki að spila fótboltaleik. Eins og þið heyrið þá Sverrir Bergmann mættur í stúdíóið. Man of love, man of passion. Man of passion, sem fyrr, hann alltaf Man of passion. Föstudögum. Og hvað svona passionið þessa dagana? Ísland búin að efna. Hvað passionið þessa dagana? Það að gera teiknumyndir. Já, þú ert að teikna teiknumynd. Já, það my passion. Þannig að segja mér einu hversu leiðilegu krakki Sverrir Bergmann var og sögur ekki. Hann var ekkert leiðilegu krakki. Ég var ekki leiðilegu krakki. Það var ég sem var viðbjóður, sko. Varst þú viðbjóðurinn? Ég var alveg skelvilega leiðilegu krakki, sko. Já, þú viðurkennir það með þig sjálfur? Já, það þarf einhver snilling til að fatta það, sko. Ég ætla bara að rifja upp hvernig ég var. Hvað sagður fólki að halda kjafti? Nei, ég hef aldrei verið dónalögu fólk. Okay. Ég get alltaf að gefa mig það. Ég var bara óþolandi, bara athyglisjúkur með læti og með einhverja strípinhneið og bara vittlisengur. Þetta gera neyruðið mikið það? Nei, þú veist, ég var oft búinn að setja kannski peningi minn í einhverja spilakasta, þannig að mér vantaði peningstundum í keppnisferðalögum og svona og þá var verið að heita á mig fyrir að hlaupa allsberg kannski eitthvað og svona. Og þannig vann ég mér inn peningi og byrjaði að strippa snemma. Það er skemmtilega krakki. Já, ég menn aðrir höfðu gaman að þessu en ekki fullorðið fólk. Við möndum heyrir Öðafeldi. Það er bara hann. Ég var alveg, sko, strákandinn í liðin og svona höfðu alveg gaman að mér. Ég var að tala um annað fólk í kringum mig. Róaðistir sem betur fyrir aðeins, sem úr lingur. En hvað segir Man of Passion? Hvað er lagið í dag? Herri, ég bara valdi það sjálfur, pælti því. Já, ekkert óskalag, þannig að... Er einhvern veginn mér það menni sökk? Já, þakka þér. Sko, við þurfum núna að svessi. Þetta er leiðilum. Það sem að mér finnst verið er við þurfum að fara að henda á einhverju alvöru challenge. Já, að það She's Gone var ekki nógu mikið og Dream On og allt þetta. Já, enda er það vinsalistu lögin. Þú vilt bara hausina með springi allir. Alls ekki, ég vil bara takir á. Alls ekki. Þetta er bara eins og þú eru út í rektinni. Akkur að taka 70 kg í back þegar þú getur tekið 130? Mjög góða punktur. Svaraði þessu svo að smiðin. Út af því að það sem Blöður reyna að segja við þig, Sverrir, þú getur gert svo miklu meira en þú vilt bara fara þægilegu leiðina. Takk eitthvað, þetta er akkurat það sem ég er að segja. Hann erum við á saman blasju. Nei, sko, maður getur ekki endalaust verið að gargandi, sko, þá fá allir hundleiðu. Nei, alls ekki. Fara engilega. Við heldur að nenn að horfa á gaurinu alltaf verið að taka 130 kg í back. En bara, þú hlustu að þið garga, en býtu það nenni enginn að horfa á að taka minna? Já, getur ekki 78. Takk er við þetta. Hérna, hvað er, ok, þetta lag er rosalega krúllett, hvað er lagið í dag? Það heitir I Got a Woman með Ray Charles. Er það hérna I Got a Woman way all the time? Já, sem að Jamie Foxx gerði. En það kemur þá vantilega ekki eitthvað I'm on me sem er flottast í því lagi. Er þetta bara Ray Charles útgáðan? Já, þetta er Ray Charles útgáðan. Hvað er að láta hann syngja næst, Blöð? Ég vil láta hann taka eitthvað hérna... Við þurfum að fá hlustendur bara með okkur í lið og senda okkur eitthvað gott inn á Facebooki okkar. Fá okkur á hugmyndir. Hendi okkur rocki á hann, haldur hann hérna með það? Já, ég var alveg til að heyra Svessa bara Do you know what the fuck you are? Já, eitthvað metalíku lag hendi eitt Rammstein kannski hérna Ich will Já, þú veist, eitthvað svona, hérna breyta það til. En við erum alltaf með kassagítar, þá þurfti ég að fá eitthvað svona leyfi til þess að Já, þið fáðu fullt leyfi. Við erum náttúrulega búin að vera að gera þetta núna í 1,5 ár, þannig að þið fáðu leyfi til að gera hvað sem er. Þetta er lag nummer 52, þakkaði fyrir 52, og eru þið tilbúinir? Og staðan er 3-2 fyrir Ísland á móti Katar og við ætlum að fá hér föstudagsklæði Sverrir og Halldór Gunnar konur í stellingar. Svo er það spurt og svarað með Gilsaron, með það allt tilbúið Egill. Það er allt klárt. Það er allt klárt. Herru, þá segir ég bara strákar, take it away. Sko, alveg, jújú, vissulega flott hjá Sverrir. Alltaf Ég voru að fíla þetta, ég sá það á ykkur. Vel gert, þú veist, Halldór Gunnar, þetta var vel gert hjá þér. Já, hann er geðvikur og gítarnum. Þetta var bara svo lapp í ganginum, garðinum fyrir þér. Það er bara hann. Ljótt að segja, ég hefði ekki það tekið þetta. Er það ekki líka gaman að gera þetta? Hann er að taka það. That digs on me. Hann er ekki með... Nei, þetta er skælu. Jú, þetta er bara nákvæmleis. Ég get tungið þetta. Ég heyrði ekki mun. Allt í lagi. Egil heyrði ekki mun. Nei, en það er hann vöðvað þverhaus sem veit ekkert. Það var að koma upp á stunga frá A Fan. Man of Passion. Man of Passion. Og þú takir næst bara Kickstart með Hallt með Mötley Crüe. Já. Það er alvöru. Það er alveg lag, Sverrir. Ég segi nei.
Ok, en það verður allavega eitthvað rocklag. En eitthvað techno. Ég bara komið bara með eitthvað, ég skal bara taka. Ég er til í það. Við ætlum að koma með challenge. Ekki Kickstart my Heart. Jú, Kickstart my Heart, það verður mjög gott. Við getum ekki verið að leyfa þér að lappa bara í garðinu. Good Man of Love, þetta er Kickstart my Heart. Það er semi-love inn í þessu. Já, ok. Sammála. En Egill Einarsson, það er komið að dagskrárlið sem heitir Spurt og svarað með Gilsaránum. Já, bara hann, erum við fyrir að beintja núna? Já. Það var svoleiðis. Ég held að það væri lag og síðan það, en ég er klár. Hvað, þarftu eitthvað tíma í þetta? Nei, það er ekki tími í þetta. Ertu ekki búin að semja þetta allt? Ég veit þetta. Ég seifa spurningarna sem er líst vel á og ég setja þær í vördskjál, auðvun. Þannig að ég er opnað af vördskjál núna, slakaði aðeins á. Hvað? Það er ekki leitt. Ok. Við erum tilbúinni. Já, þrjá spurningar klárar hérna. Það er spurt og svarað með Gilsaránum. Þetta er orðið erfitt út af því að ég fæ svona 1.000.000 spurningar á viku. Það þurfa að velja bara 3 ár. Já, einmitt. Sæll sumargilsi. Það hefur sko ekki farið fram hjá okkur stelpunum í Eskimamódels að undirbúningurinn þinn fyrir sumarið er greinilega hafinn. Maður sér þig stökkbetast á hverjum degi. Þú ert ótrúlegur. Ég er spöð að kalla þig stökkbetingagilsa. En út af því ég er miklu mánugur ræktinni þessi nánu að uttala minn. Já, örgulega, hann, þú sagðir að hann Eskimo-módels? Ég er miklu mánugur ræktinni þessi hún er að spyrja út. Já, ok. En spurningi mín til þín, hvað þarf ég að kötta lengi til að vera klári Nauthólsvíkinni í sumar? Þetta er góð spurning. Sko, hvað þarf að kötta lengi? Sko, fyrsta lagi, kötti mitt síðan sumar miðaðist við að vera klár 1. júní. Já. Ég var alltaf öðru, 100 kg skafinn 1. júní. Síðan fattaði það, þá komið Sunshine í mæ. Já. Þannig að ég var miðað 1. júní. Þú varst mánuð á seinn? Ég var bara á seinn. Þannig að ég mæli með allan úti sem er að miða sumarköttu við 1. júní, Nauthólsvíkjan þá. Miðað við 1. mæ. Ok. Út af því að, þú veist, sundlaugarnar eru komnar í gang þá og Nauthólsvíkjan er komin í gang, þú veist, köttið á að klárast 1. mæ. En ég geti ekki sagt henni, sko, ég þarf að vita hvað hún er í fyturbústu til að geta sagt henni hvað hún lengi að klára kötti. Ef hún er 18% þá er hún 2 vikur, sko. Voru þið ekki stelpunar í Eskimo-módels? Hún tók það ekki fram. Jú, hún hlýtur að vera í toppstandi. Hún hlýtur að vera í fínu formi. Já. En síðan er ég með aðra hérna frá greinilega eldri manni. Nú? Því að hérna, já, hérna er greinilega, því að það talar engin svona sem ég þekki, þetta var ekki sem er undir 50 árum, sko. Nú, já. Meistari Gilsi, þú ást mögur þjóðarinnar, sverð og skjöldur. Hvenær munt þú þeysa fram á ritvöllina þínum skáldafák? Það kom engin bók í fyrra og jólin voru ónýtt hjá mér. Hvað ég Halldór? Og þetta er bara helviti góð spurning hjá henni, ég verði að viðurkenna. Þegar ég veit að jólin voru ónýtt hjá mörgum, út af Gilsi var ekki með bók. Já, ákveð varst ekki með bók þessi jólin. Ég kvildi það. Já. Þannig að ég er að segja bara við Halldór minn, það er aldrei veitinni mér hendi í eina, svo að jólin verði ekki ónýtt aftur. Já, þannig erum við sem sagt að heyra í einhverju sem er mikill aðdáðanduðinn sem rithönd. Já, hann sést vill, hann var reiður út af því að ég var ekki með bók síðustu jól. Ok. Ég skil það alveg. Já. En sko, næsta spurning, ég veit ekki alveg, sko, hann var á mörkunum. Nú. Nei, ekki það mörkunum, bara, þú veist. Hann setur hans út á þig, þessi, og hérna, og Hjöppa. Gat verið. En hann segir, sæll hárgilsi. Ég kalla þig hárgilsa því þú ert með geggjaflott hár. Og þú ert svo hugur okkur að rótera hárgreislum. Annað en Hjöppi-vinniðin sem búin að vera með sömu klippingu frá 30 ára. En máli er að ég elska sköllótta menn. Ég kikni njánum því sem menn eins og Blöðpúb og Ómar Ragnarsson. Værið þú ekki til í að snóða þig? Ég held að hárgilsi væri geggjaðið þannig. Já, ég veit, já, hvernig værið það að þú myndir snóða þig? Voruð þið ekki eitthvað vel að tala um það? Ég myndi safna hári í ár og þú myndir snóða þig? Sko, hvernig heldur ég væri snóða? Ég væri jafnmyndalur eða? Já, myndalegur þú ert núna, þú ert náttúrulega hrikalega fallegur í dag. Ég bara veit það ekki. Þú verður ekki bara, ég verður til að segja, hefur þú prófað að snóða það? Þetta var besta spurningi sem við komum í spurt og svara við Gilsson. Eða það? Já, ég var alveg til að sjá þig með snóða? Grúnirrakan, já. Sko, ég veit það ekki. Þú veist, hvernig þá, ég byrja alltaf daginn því að gela mig og í rólihetunum, þá bara byrja ekki á því. Nei, þá ertu bara að spara tíma þar. Þetta er góða punktur. En sko, sko, er það sem þú trættu við? Að byrja daginn alltaf að gela? Ég er bara ekki sko út í þórið. Ég er búinn að flippa, ég er búinn að taka sítt hár, ég er búinn að taka alls konar liti og græða og gera, en að snóða mig. Þú er aldrei prófað? Taka blöðarann á þetta. En það sökkar. Og hvað þarf ég að bíða lengi eftir að ég fái my hair? Ef það sökkar, þá getur alltaf huggaðið við það. Það kemur aftur allavega. Það er ekkert allir svo hefnir, sko. Þannig að hættu þessu væli og prófa það bara að snóða þeins. Ætlar þú að safna þau ár? Ég skal, ok, ef þú snóða þig, þá skal ég safna þar til að þú fyrir klippingu aftur. Ok, þú veist þú verður. Það eru marga vikur, sko.
Ekkert margar, það er svona 5 vikur þar þú klippið eða eitthvað. Og þú fyktar ekkert í hárnar? Fykta ekkert, veistu hvernig ég verð? Ég verð ógæstlur. Ég verð komið með svona kraga bara hérna á hliðunum og ég verður svo Mr. Burns eða eitthvað. Grína sko, það verður fyndið. Þannig ég skal bara taka við... Þetta verður freistandi, ég veit ekki það. Já, jafnvel við fáum ykkur fyrirtæki og gefum þetta gott málefni. Já, þú fyrir að hugsa þetta, félagarnir. Já, þetta var spurt og svara með Gilsdalnum. Við ætlum að fara hér í örstuttar auglýsingar. Svo er það stuðlagið. Fyrir ykkur sem er að spá í leikinn, þá er 9-7 fyrir Ísland og 15 mínútur búnar. HM heilsupakki FM 957 og 10-11. Í tilumni þess að HM í handbolta er nú í gangi verður 10-11 í Lágmúla með sérstaka HM heilsupakka á sérstöku HM tilboði í vikun. Pakkin inniheldur Thai Cube heilsurétti frá Sanitas heilsverslun. Aktív próteinbitar bæði með kókós og bananabræði. Nýja Kristall Plus með kókosnetuvatni og appelsínusafa. Pakkin kostar aðeins 999 krónur og fæst aðeins í 10-11 Lágmúla. Fyrstu vel við á FM 957 við að sjálfsögðu gefum nokkrum velhefnum hlustundum HM pakka. Stöndum með strákunum og myndum alvöru HM stemningu. FM 957, 10-11, Thai Cube, Kristall Plus og aktív próteinbitar. Áfram Ísland! Sunnudag á Stöð 2. Kristján Már mun næstu sunnudag að rifja upp eldgosið á Heima Ey. Þegar eldsprungan opnaðist hér, þá var fjarlægðin í næstu íbúðarhús litlu meira en sem nemur vegalengdinni yfir Arnarhól í Reykjavík. Allt í eins og hendi sér veifa, þá rifnar bara jörðin fyrir framan okkur. Og þetta verður eins og stór eldveggur. Ég held að strákarnir eru búin að kveikja í sinu þegar ég leit út gluggann. Og við vorum alltaf svo óttaslegin. Heldur þetta áfram, fer þetta í bátinn, lokar þetta höfninni. Landar, sunnudag kl. 19 á Stöð 2. Hinni einu sönnu útsölu hjá Indisport líkur helgina. 40, 50, 60 og 70% afsláttur. Komdu á alvöru útsölu og gerðu frábær kaup. Indisport. Væri maður ekki langlegana með að kaupa sér heilt lið fyrir svona upphæð? Það er klárlega komið tími til að tippa. Það eru 200 milljónir í risabottinu í enska boltanum fyrir 13 réttaðar velgina. 1x2, við tippum. Rage Against the Machine heiðustónleikar á Gamla Gauknum í kvöld. Upplifðu stemminguna með Bacardi Ókart. Túborg kynnir hljómsveitin Sigur á Bar 11 í kvöld. Húsið opnar klukkan 9, frítt inn. Túborg og Bar 11 verði ykkur á góðu. Helgartilboð á kjúklingi í Krónunni. Heill kjúklingur á aðeins 765 krónur kílóið og kjúklingabringur á aðeins 1998 krónur. Krónan fyrst og fremst ódýr. FM 95 blöð. Á FM 95. Hversu gott er rautt rjómanissa? Sleikt á mér bakið hvað það er gott. Nissa, litríkt á bragðið. Hrestuðu við með Amino Energy orkudrykknum. Fæst í Hagkaup, Krónunni, Heilsuform Reykjanesbæ og perform.is Holtarsmar á 1. Fæ ekki leið á þessu lagi. Það heitir Sex on Fire og er með hljómsveitinni Kings of Leon. Hvað er að frétta af þeim? Fara þeir ekki að koma nýtt efni? Er þeir hættir eða vitið það strákar? Þetta er öllum sama bara. Nei, geggjuljónsveit. Er þeir hættir eitthvað? Þeir eru alltaf að rífast, er þetta ekki bræður og frændir og eitthvað? Það er mjög gott að sé eitthvað svona í gangi, þá komaðum við nýtt og fest efni byggt á þessu rugli sem er að gangi gegnum. Ég skilji. Þeir þurfa svona drama í lífsitt til að geta samið það. Það er alveg eins og hún Taylor Swift vinkun okkar, hún fara að deyta mikið og hætta með strákan svo geti samið lögum það. Ég skilji. I never, ever getting back together. Það er samið Jake Gyllenhaal. Vistu það? Nei, ég vissi ekki. Svona lærir þú að vera í kringum mig. Þú ert endalaus viskubrunnur. Já, trúðu mér, þú hefur verið riding this. Ég er bara ekki ennþá búin að ná til bóts í þér. This train all your life og þú verður ekki enn búin að læra allt. En það er eins og komið tíma á að gefa. Við ætlum að gefa hér flöskuborð, tangereiborð á Austur. Og það er kvikmyndaleikur Gilsarans. Hann er búinn að vera með hann hérna síðustu vikur og gengi vel. Þetta er engin smávinningur. Sá sem að getur giska á línuna vinnur tangereiflösku á Austur, þar sem að Kolbarinn og fleiri hjálpa til. En það eru nýja reglur í dag, ekki satt Gilsari? Það er stökkbreytinga Gilsari. Ég ætlaði að vera með Ég ætlaði að vera með setningu sem var svona í takt þess að ég verið með undarfarið og sem ég var að hugsa
þá væntanlega bara getur þú gæði þetta bara eittur og bingo. Já, það var alltaf bara gaurar unnið þetta hjá okkur í kvikmyndaleiknum. Af því að þú ert búin að vera með svona harða línur. Já, þetta er allt svona einhverjar aksjónmyndir sem kannski strákar hrifnar af. Já, en í dag ætlum við að leyfa stúlkonum að giska. Og það verður að vera stelpa sem vinnur flöskuborðið í dag. Nú ætlar ekki að leyfa strákum með hringinn? Nei, þetta er bara... Það er svoleiðis? Já, nú er komið tíma að gefa stelpuborðið. Já, sko, síðustu 4 borð hafa verið gaurar. En eða bara einhver strákar og þetta er upp á myndin hans og hún langar að hitta kolbaran. Þá þarf hann bara að vera með kærastunni sinni með sér og láta hann að hringja. Útsetta press á stelpunar, það er eins gott að það er hérna getið þetta. Ég stelpunar ná þessum. Þetta er að chick flick, eða ekki? Sem við erum að vinna með. Þetta er samt sko, þetta er ritgerðun, ég með henni fram með það. Ok, bara gerðu þitt besta. Ok. Þetta sé að taka samtal. Þetta er samtal í a chick flick. Miss Windham, what had you done earlier that day? I got up, got a latte, went to the gym, got a perm and came home. When you got in the shower? I believe the witness has made it clear that she was in the shower. Yes, Your Honor. Miss Windham, have you ever gotten a perm before? Yes. 2 a year since I was 12. You do the math. You know, a girl in my sorority, Tracy Marcinio, got a perm once. We all tried to tug her out of it. Curls weren't a good look for her. She didn't have your bone structure, but thankfully that same day she entered the Pita Delta Pi wet t-shirt contest where she was completely hosed down from head to toe. Objection, why is this relevant? I have a point, I promise. Then make it. Chutney, why is it that Tracy Marcinio curls were ruined when she got hosed down? Because they got wet. Exactly. Because isn't the first cardinal rule of perm maintenance that you're forbidden to wet your hair for at least 24 hours after getting a perm at the risk of deactivating the ammonium thioglycolate? Yes. And wouldn't somebody who had, say, 30... Áttu ekki bara setningu? Ég hálfaður, sko. Nei. Ég sagði þetta var ritt, og sagði, já, hvað er bara með þetta? Okay. And wouldn't somebody who had, say, 30 perms before in their life be well aware of this rule? And if in fact you weren't washing your hair, as I suspect, you weren't because your curls are still intact, wouldn't you have heard the gunshot? And if in fact you had heard the gunshot, Brooke Windham wouldn't have had time to hide the gun before he got downstairs. Þetta er bara komið. Ok, fyrir utan það þá gastu valið eitthvað aðeins erfiðari mynd. Ég held að, sko, það munu allir fatta þetta. Ég fatta þetta og ég er ekki að huge fan. Við skulum opna fyrir Símon, það eru bara stelpuna núna. Það fattar þetta enginn, sko. Jó, FM 95 blöggandaginn. Halló. Komast enginn á línni, sko. Nei, hann Það veit enginn hvað ég var að tala um. Jú, Símon står bara ekki hérna. FM 95 blöggandaginn. Það er einhvað ekki tengt. Nei, ég er með allt niðuröðun. Nei, ég er ekki með allt niðuröðun. Já, hérna er þetta. Ok, býtu. FM 95 blöggandaginn. Já, halló. Þú sagði, þetta eru bara stelpur í dag, því miður. FM 95 blöggandaginn. Góðan daginn. Góðan daginn, hann er stúlka á ferð. Já, þetta var líka líkom. Það er hárið rétt. Það var svo létt. Hvernig gast þetta? Það var ekki létt. Ertu aðdáðandi þeirra myndar eða? Ég sé það nokkur sinnum. Já, hún er skemmtileg. Já, ok. Þannig að þú ert búin að vinna þér Tangerei-borð á Austur. Já. Tangerei-flösku. Þú mátt skella þér í kvöld eða morgun, bara þú ræður. Já. Hvað heitir þú? Steinun Eva. Steinun Heba? Eva. Steinun Eva. Heba? Já. Steinun Eva, sko. Já, mér heyrðust hún segja Heba, sorry. Og hvað, á að skella þér í kvöld eða morgun? Það fer bara eftir hvað stelpum að segja. Já. Þú pikka bara í Ásgeir Kolbeins og sérnana og mátt alveg löðrungan í leiðinni fyrir okkur félagana. Hann bauði okkur að blekja ammæli sitt. Já. Hefurðu hitt Ásgeir Kolbeins áður í eigin persónu? Hvað segirðu? Hefurðu hitt Ásgeir Kolbeins í eigin persónu? Jú, ég tjama með hennar meistur. Nó, já. Þannig að þú ert bara heima ætlaðana? Já. Já, en þú ræður hvort þú tekur vingunina með þér eða ferð bara ein og bendir. Það er oft gaman líka. Bara ein með flöskuna. Steinun Eva, þú til hamingju. Til hamingju með þetta. Ok, bye. Þetta gati ekki verið léttar, þetta verið í réttasal og þú talaði eins og Rís Viðurspún og sko 5 ára frænka mín hafði náðu segið. Hvað er aðverð, maður? En næsta setning má vera þá hérna fyrir stráka eða ekki óstörfur. Já, bara hvað þetta sem er. Já, þetta nú voru á stílinn og dömunda bara. Já, ég veit hvað setningum er næst, hún var rándýr. Já, klart. Fáum uppáhaldslægi hans Hjöppa þessa dagana. Og ég er ekki frá því ég fýl lítið tætla líka. Scream and Shout.
Britney Spears hér með Scream and Shout. Það hlusta á 2 harða á FM 957. Fly hot. Já, hann ennþá með okkur hérna, hann Loverboy, Sverrir Bergmann. Hörðu, Man of Passion. Já. Þú ert mikið svona gátukall. Ok. Þú ert ósala klár og sniðugur. Ég er með gátu fyrir þig. Já. Þú dróðs að gáða það, Sverrir. Já, takk. Notaðu nú hann að heila þinn. Hvað er brúnt, svart og flýgur? Brúnt, svart og flýgur? Já. Það er þetta eitthvað svona ganni, eitthvað svona átáður eitthvað fyndið? Það er bara gátaðun, kannski komikín, ég veit það ekki. Kókur með pípu á þetta, eitthvað svona kjaftaði. Og þetta er ekki langt frá það, ég verði að ekki. Ég vissi þú væri með eitthvað svona. Kókur með pípu á þetta. Já, þetta er ekki langt frá það, ég verði að gefa það. Það var góð ákvæmst, en tölvöld nærið hann Sverrir, þannig að ég bara giska hans á það. Ég er ekki að segja, ég datt bara hjá fljúgandi skítur, en það er bara spurning hvað hann er með. Fljúgandi skítur? Já. Þeir eru báða mér nálægt í. Já, vá. Við þekkjum bara þinn húmor og þína gátur. Þetta er kartablaði leðurakka með hreyfil. Þetta var aldrei ágætt. Þið voruð ekkert svo langt frá þið. Kartablaði... Nú langum við bara að sjá kartablaði leðurakka. Ég fyrir alltaf svona að sjá hluti fyrir mig. Það er svona myndskreitt. Það er góð gáta. Já. Staðan er 14-10 fyrir Ísland, 24 minútur búin að leiknum. Við hljótum að vinna þetta, annars verð ég brjála. Við erum þess að með boltan. Er ekki nokkuð þægilegt? Ég held að þetta sé svona 7-8 marka sigur í ágöfum. Er þetta ekki aðal stressið bara að Danir vinni Makedóníu? Þessi leikur er eiginlega, fólk getur alveg bara þessna slögt á sjónvarpinu, þannig séð. Þetta er Danmörk leikurinn 1915. Have a smoke and a pancake bara og chilla. Þetta er 1915 leikurinn. Það er eins gott að setja Danir ángríns. Ef þið mæti inn að leik ykkur í chili. Já, þá verður maður illa sveltur. En ég ætla að tjekka hérna einu, Egill og Svessi, að tjekka okkur báðum. Svessmenn? Já, þannig er að ég var að lesa fyrir Sveppa núna þrjóta, en ég fæ alltaf sendt svona á FM-preppinu, hvað er hægt að gera í þættinum eitthvað. Já, er eitthvað gæðið stingur bara topic of discussion? Já, sem ég brent á svo út og svona. Það er toppmenn. Já, og á þrjótaðin, þá var ég að tala við Sveppa hvað kveikir í konum, hvað var drauma kallmaður, og við vorum ekki með neitt að ég og Sveppi. Og það gekk ekki upp. Svo núna var komið, Sveppi var ekki með neitt staðfest. Ég var þá allavega með íþróttamannslega líkama. Það var eina sem var. Greið mössu. Já, við sátum bara, við vorum bara á þetta. Hann þurfti að vera 1.84, það voru kvorir, sköllóttur náttúrulega ekki. Vilja ekki húmor, að vilja finna menn, Sveppi er að finna. Já, kom ekki. Var það ekki? Nei, og Sveppi líka góðu faðir. Já. En herru, ok, núna er How to Turn a Guy On og hvað vilja karlmenn og þetta er... How to Turn a Guy On? Já, og þetta... Út með blæðið fram að þig? Æstistu bara við þetta? Já, ég er að viðkjöna. Ég er bara með þetta. Þetta er Take Your Cosmo. Ok, Öðun. Turn me on. Það er bara með þetta blæðið fram að þig. Give it your best shot. Já, þetta er Take Your Cosmo og ég ætla að spyrja hvað til þessi sammálus. Þetta er sem sagt það sem að karlmenn, samkvæmt Cosmo online, það sem karlmenn vilja þegar kemur að konum. Ok. Þetta er ekki How to Turn a Guy On, eða? Já, bara í fari kvenna. Ok. Ok, karlmenn vilja konu sem er 70% engill, 30% a devil. Ég veit ekki alveg með þetta eitthvað. Ég hef ekki part í prósentuskiptingunni. Nei. 70-30. Já. Engill devil. Já, þetta er svo allt. Hvað séu þú, Sverrir? Ég myndi þetta 50-50 og engill devil. Nei, ég held að 70-30 sé fínt. Já, 70-30 er ágætt. Ok, 1-0 Sverri. Já, svo... Þetta er ég er að lesa þetta núna, þetta er svo mikið kjafta allt. Ok. Hvað er Cosmo að ljúga þessu? Já, ok, reynda, þetta er bara svona hugsa kallmenn í Bandaríkjunum þetta. Kallmenn vilja konu sem að borga fyrir sinn eigin mat. Það er mest að kjafta þessi. Já, ég er ekki sammála því. Já, það er ekki sammála þetta. Þú ríður bara budduna. Já, býður hún. Hvað fær út að borða? Örðu, ég var með hérna nautið, kartöfluna og raut, þú varst með hvað? Hversu mikið nonni nískir ætti að vera maður? Þú ekki að borga þetta? Já, meins að taka bara hérna, byrju, varst þú ekki með 2 kóklæti eða? Ég er ekkert og í Cosmo skeitt þarna. Já, nei, bara bandaríski kallmenn skeitu þarna. Við Íslandingar þurfum ekki reyna skárrið þegar kemur þessum. Ok, svo er það hér, þetta er náttúrulega bara gefið að stráka vilja konur með sjálfstraust. Já. Við erum allir saman á því. Það er bara auðvitað. Já. Annars er eitthvað það er eitthvað nasti og viltu einhvern að brotna konu bara hvað er sækist það? Já, ekki sjálfstraust allavega. Kassin þarf að vera úti, skjálfbrósandi, ekki hókin og horfni í golf. Það gengur ekki. Kassin úti, nei, bara verður með sjálfstraust. Já, bara, þú veist, hakan upp. Ok, svo er ég ekki sammála hér. Hérna held ég að Sverri verði sammála en Egill ekki. Já, þessi karlmenn samkvæmt Cosmo, vildu stelpur sem að spila PlayStation 3 með þeim? Það er náttúrulega gríðalegu kostur. Nei. Eru þið Marín Manda bara í DuckTales þarna heima? Það er reyndar spilar hún ekkert með töluleik, en það er svo sem kost og galla, sko.
Egil, þarf það fari hvernig hjá þér að spila tölvuleiki með þér? Bara fer heim í date og hendi tölvuleiki. Þetta heimskvöld sem heilt. Mér gæti ekki að vera saman að spila tölvuleiki. Hvað, ég meina, það gaman? Einu svona ári kannski, ykkur jólaflippi, annar í jólum eða eitthvað. Ég ekkert að sækjast þetta konu sem heimtar að fara heim í FIFA. Ég held að svo kona vilja aðra konu. Það bara þannig, það ekki eitthvað sem kveikir í mig, sko. Ég skil líka þetta tölvuleika konstant að gera, með kosmum allt niður. Hvað næsta spurning? Næsta það sem kveikir í kallmennum, það enga snilling til átt á þessu, það kona nýkomin úr sturtu með handklæðu líkamann. Vá, það segir sér sjálft. Það snillingur þetta. Svo kemur hér annað sem ég ekkert endilega sammála. Það þurfa að vera með cute toes eða sætar tær. Þið einhver svona táslugkallar eða? Ég ekki mikið verið í því. Nei, ég get spáð ekkert mikið, en ég er náttúrulega að hafa þetta svona vel til. Þú ert með tásu fettis, Sverrir, eða ekki? Nei. Jú, þú ert svolítið með tásu tær, ekki? Ekki fara að reyna að snúa þessu fljóta á miðstrákar. Þú ert með tásu fettis. En það er ekki algengast að fettisið, málið ég get ekki farið fram á stúlkan sem ég er með gullfallega tær. Nei, þú ert ógeðslega tær. Já, ég er svo hobbiti, sko. Hobbiti? Þú ert svo drekin í Hobbitar og frekar endur Hobbitin. Hvað gerðist þarna? Ég veit ekki, það er eins og ég sé alltaf búin að vera í litlum skóm eða eitthvað. Ég veit ekki, þetta er bara einhver fæðingagall. Hefur ekkert farið og látið aðtöða þetta? Nei, það er ekkert þaljótar, þeir eru aðeins að íkja núna, þetta er alveg venjulega tær. Ég hef ekkert að farið fram á okkur svona bætur, ég er 100% á grínsku. Þetta er ekki eðlilegt. Ok, svo er það hérna, ég þarf eiginlega að lesa þetta á ensku, þetta er svo asnalegt, sko. A girl who's independent and always remembers I'm not her daddy. Ha? Þetta er bara... Sjálfstæð kona sem er ekki að leita föðurímynd. Já. Takk fyrir þetta, Sverrir. Ég notaði heilan minn hann. Jú, þetta er gott að hafa hann heila hérna á kantinum. Ekki bara góður í starffræði, heldur að dúksa ensku líka. Við láta reikna hluti fyrir okkur og þýða og fílík veistla. Mér er ekki eins og að setja föstum maður. En allavega, ég nenni ekki eins og að ræða þetta, svo er það síðasta. Og það er að kallmenn vilja ekki konu sem breytir þeim. Reyna að breyta þér? Já, ég menna það gerist ósjálfrátt. Já. Ég veit að það fari alveg í báðar áttir eða ekki. Ég menna ef okkur dama segir við Sverrir, hætt að spila þessa helviti tölvuleiki hérna lúðin. Já, það var eitthvað ágætis breyting. Akkurru? Akkurru? Með þessum orðum allir í auðlýsingu. Hættu þessu væli, Sverrir. Sunnudag á Stöð 2. Árið 1974 hvarf Bjarni Matthíasson sporlaust í berjanám á Snæfellsnesi. Helga Arnardóttir rannsakar mannskvörf á Íslandi í nýrri þáttaröð. Mannskvörf, sunnudag klukkan 20:25 á Stöð 2. Horfðu á strákana okkar þegar þér hendar. HM í handbolta er í leigunni. Vodafone. Væri maður ekki langlegana með að kaupa sér heilt lið fyrir svona upphæð? Það er klárlega komið tími til að tippa. Það eru 200 milljónir í risabottinu í enska boltanum fyrir 13 rétta velgiða, 1x2, við tippum. Er handboltinn akkurat á sama tíma og uppáhaldsþáttur einhvers í kvöld? Þá kemur tímaflakk í sjónvarpi Símans í góðar þarfir. Þú velur sjónvarsstöð, smellir á á fjastýringunni og getur valið dagskrárliði alltaf sólarhring aftur í tíman. Nú stjórnar þú dagskránni. Síminn. Kristall Plus er með 6 mikilvægum B-vitamínum og engin gerfi, litar eða rótvarnarefni. Prófaðu nýja Kristall Plus með ekta kókosnötu vatni og appelsínusafa. Kristall Plus, vatn sem bragðir af. Pilates. Sporthúsið. FM 95 Blöð. Á FM 95. Hversu gott er blátt hrísgúlunissa? Djammað í Garðabæ hvað það er gott. Nissa, litríkt á bragðið. Hrestuðu við með Amino Energy orkudrykknum. Fæst í Hagkaup, Krónunni, Heilsuform Reykjanesbæ og Perform.is Holtarsmar og 1. Hér með Feel the Love. Feel the Love. Já, ég er búinn að fíla þetta lag frá því ég heyrði það fyrst. Gott lag hér á ferð. Talandi góðu lög. Egil, heyrðu hvað ég ákvæður. Af því að sko, þú varst neikvæður á hann í stjörnum staðrindum hjá mér. Ég var ekki neikvæður á hann. Jó, trúðir engu eitthvað svona? Eins og ég var að ljúga þessu? Nei, bara meðast sund að þessu vera... Ótrúlegt, já, en það heitir þetta sturlaða staðrindir. Þetta heitir ekki bara örugga staðrindir. Leið mér að segja það. Secure fact. Já, leið mér að segja það rétt.
En það er komið að stuðla í Gilsarans. Það er komið að virtasta dagskrárlið F95 blöð. Nei, það get ég get ekki tekið undir það. Þetta sem fólk segir. Nei. Það er ekki það sem fólk segir. En engu að síður skemmtilegur dagskrárliður fyrir þig og þá sem fíla þetta. Og pældi því, það er búið að negla niður dagsetningu, kæru hlustendur, 1. febrúar, föstudagurinn 1. febrúar, þá er því að fara að hlusta á stuðlög Gilsarans milli 8 og 9 og keyra ykkur í gang. Fíling veistla. Og blöðan hefur ekki að svæða fyrkt í tökunum eða lækki læginu. Vá! Nei. Ég lagsa til, sko. Já, ég sé það. Hörðu, já, nú allir ég með stuðlag. En veistu hvað, ég er ekki að grínast. Ég er svona einhver algengasta spurningi sem ég fæ frá hlustendum þegar ég hitti fólk út í bæ og svona. Það er hvort þú sért ekki örugglega að grínast með þessu lög. Þá þú bara hitt eitthvað... Nei, en þá, ég er ekki að djóka, ég sver þetta, ég er ekki að reyna að vera fyndin, ég er ekki að reyna að yfirgefa dagskrárliðinn, bara pipe it down aðeins og ég ætla bara svona, nei, hann er nefnilega ekki að grínast, í alvörunni, já, ok, mér finnst þetta alveg fyndið og skemmtilegt, en ég trúi bara ekki að maðurinn fílir svona lög, þetta fæ ég mjög oft. Þetta aðeins, ég ætla að checka hérna, já, þetta er komið í 1413 like, 1413 like. Já, af því að fólk þetta ekki F9 blöð. Þetta fólk. 1400 manns. Þetta áttu hvað er mikið af fólki það? Vill hafa þetta milli 8 og 9 á föstudögum en ekki þættir. Þeim finnst þetta skemmtilegt. Þú ert að niðurlega allt þetta fólk með að spyrja hvort ég sé að tard. Ég er ekkert að niðurlega þau. Mér finnst það. Ég er bara að segja hvað fólk er að spyrja með stundum. Bara, mér finnst það. Er það Dark the Devil eða hvað hétt þetta? Gate to Hell eða? Sixth Gate með D-Devil. Það var í harðari kantun, ég viðurkenni það. En hvað er stuðlað í dag? Hörðu, stuðlað í dag. Ég ætla aðeins að hérna, ég er mikið bara að vinna með Þjóðverjan og hérna á Belgan og Hollendingin. Nú er ég komin yfir í Kana. Bandarækjumann? Já. Nú, já, sem er svolítið sérstætt. Þeir eru ekki mikið í teknónu. Richard Melville Hall heiti þessi. Moby? Oft kallaði Moby. Nú er ég að fíla þig. Já, hann er á 2 lög. Hann er oft verið margt niður á sig. Ekkert að vera að setja á lagið sem við vorum með í flugvölinu þegar við vorum að kera okkur í gang. Nei, það var Feeling So Real. I'm feeling so real. Það er gott lag, okkur er það ekki? Það er því að þú veist að við myndum fíla það. Já, ég veit að þú er ákveðlega gaman af því. Þannig að Every Time You Touch Me kemur núna. Every Time You Touch Me, það skrifaði það. Já, og málið er, skrifaði Every Time You Touch Me, skrifaði sinni svega Beatmaster 7 mix. Ég var 5 klukkutíma að finna besta mixið þessu. Má ég ekki bara skrifa Moby Every Time You Touch Me? Nei, Beatmaster 7 mix. Ég var 5 klukkutíma að finna besta mixið þessu lagi. Ó, ég ætla að vona sér ekki búið að eyðileggja lagið, því ég fíla alveg Moby, sko. Þetta bara keyrist fljótt í gang og þetta er mjög gott mix. Ok, stuðlag Gilsarans. Og hann að þú getur kannski mögulega haft ágætlega gaman þessu, þannig að það er kannski ekkert svo mikið talað og þvílík veisla. Ok. Það er að keyra þetta í gang. Tjekkum á þessu. Þetta er stuðlag Gilsarans. Moby keyrir þetta aðeins niður núna. Þetta er smá núna, keyrir þetta aftur í gang, en hann keyrir þetta í gang núna. Þvílíkur, ég verðum að gefa Moby það, hann skeita ekki þarna. Nei, mér finnst þetta ekki að blott á þér. Ég er ekki að syngja með stúlkunni eins og þú, en eins og ég segi, þetta er oft verið þetta. Gott lag. Man þarf alltaf ekki að vera á e-pillu til að fíla þetta, það er strax hverja. Hann á 2 lög, hann á þetta, All Feeling So Real. Það er geggjalag. Það er lag sem að þú kynnti mig fyrir eins og í flugvél. Og við urðum okkur næstu til skammar. Það er ekki hana. Þetta er einmitt sko, nú er ég strax fann að stressast upp. Bara hvaða lög og ég vera með þessi klukkutími. Þannig að 1. febrúar, millir 8 og 9. Þetta þarf að vera einhver dýrasti klukkutími í History of Radio. Já, hérna ertu að tala Hann verður rándýr, maður. Þessi stuðþátturinn? Já. Það verður bara veistla í gegn og engin Blondell. Nei, þessi pitt. Þetta grínast. En ég verð ekki á tökkunum með það. Nei, ég fæ eitthvað. Ég myndi svona öllu ganni slefti, ég myndi ekki þóla klukkutíma að þessu. Ég fæ gefletti með mér. Ég held ég er geðveikur á þessu. Eða Heiðar Östmann. Já, en finnst þér, ferðu ekki í gírinn, nú er föstudagur, ferðu ekki í gírinn þegar þú heyrir þetta? Hold up. Hey, all my niggas who be thinking we soft, we don't play. We gon' rock it till the wheels fall off. Hold up. Hey, all my niggas who be acting too bold, take a seat. Hope you're ready for the next episode. Hey. Já, við þurfum ekki að hvað það senast. Smoke weed every day. Þetta er ekki góð bóðskap í restina. Nei, enda lækum við. Þið eru að hlusta hér á 2 harða, klukkan er að vera 6. Við erum að vera að kveðja hérna, strákandir. Þú ert ekki á mánudaginn ánum Blondell. Nei, ég get ekki sagt heimist á mánudaginn. Hver er með mánudagsvæktina þá? Það er John Gunnar Geirdal og Chubby Little Loverboy. Nonni Tattoo og Man of Love. Já. Ok. Þeir verða með mánudagsþáttin. Man of Love. Og þeir mun, já, sjá þáttina mánudaginn. Og af hverju ert þú ekki á mánudaginn? Svo verður við Sveppi
mættir hérna á þriðjudaginn. Og af hverju þú ekki á mánudaginn eða það? Þú veist alveg okkur ekki á mánudaginn. Okkur segir ekki hlustundum af hverju þú ekki á mánudaginn? Ég ætla að kíkja á... Þegar rétt á því að vita það? Ég ætla að kíkja á fótboltaleik. Já, út að fara að kíkja á Tottenham United. Já, en ég að segja þér Blöndal. Hér er hún pínu stressað, það er svo mikið snjókoma. Núna er ég að fylgjast mikið með netmiðlum í dag. Það er að kyngja niður snjó í London núna. Já, ég veit það. Og það eru ágætist líkur okkur leikjum eru frestað en skúrválstöfni. Ég er að segja þér, ef að leiknum eru frestað svo út að fara á, ég æli á mig og hlátur. Ég er að segja þér, ég mun liggja heima grenjandi og hlátur. Þið líkur félagi? Viltu ekki komast á leikinu? Nei, ég verð að viðurkenna. Ég ætla að vera heima. Ég mun hlæja. En það er ekkert víst, sko, ef þetta heldur áfram, þá er ekkert víst að ég geti flogið. Þannig þá er ég hérna á mánudaginn. Það er bara ef ég fer út. En betur hvað, er tala um að ég geta fljúa hana eða hvernig það? Já, það er einhverja senkanir allavega. Ég vona að vera í flogið og þú lappar úr vélinni, skælbrosandi í United-treyjunni, fyrstu fréttina sem þú færi búið að fresta leiknum. Já, hvílíku vinur. Við þakka kærlega fyrir hlustunum í dag og já, við heyrjumst á þriðjudaginn en þið tekkið vonandi á Jón Gunnari og Svessa á mánudaginn. Egill, takk fyrir daginn. Já, ég var bara að datta þessu út. Takk fyrir daginn, Galvin. Ég ætla að henda þetta á lagi sem að kemur mér í stuð þóttu sé nú ekki stuðlega að gilsarans. Þetta tapaði í flottulega keppninni gær, ég skil ekki hvernig. Góða helgi. HM-stemming á Górillunni. Carlsberg á sérstöku HM-tilboði og allir leikir landsliðsins í beinni á risaskjám. Górillan Austurstræti og Stórhöða. Áttu eftir að redda kvöldmandum. Kjúklingastaðurinn Suðurveri. Sólbaðstofan Sól 101 hefur opnað aftur með nýjum eigendum, tilboð á ljósakortum og 2 fyrir 1 á sunnudögum. Láttu sjá þig. Sól 101, Aðalstræti 9, sími 578-7808. Ómissandi föstudagskvöld á Stöð 2. Frumsýndir þættir af The Simpsons. Björn Bragi og félagar og týndakynslóðin. Leitin að meistarakokk Íslands heldur áfram og stóra stundin rennur upp þegar American Idol snýr aftur í sjónvarpið. Frábæri föstudagar fyrir alla fjölskylduna. Tryggður áskrift í síma 5 12 51 00 eða á stöð2.is. Stöð 2, skemmtilegri. Jæja, takkið nú vel eftir. Þá vorum við hjá Dominos búin að opna aftur í Skeifunni og þvílíkt og annað eins. Þú verður eiginlega bara að kíkja við og taka út staðinn og fá þér upp á alls pizzuna en í leiðinni. Sjáumst í Skeifunni. Dominos. FM 95 blöð. Á FM 95. Hversu gott er grænt perlunissa? Smyrðuðu með sírópi hvað það er gott. Nissa, litríkt á bragðið. Hrestuðu við með Amino Energy orkudrykknum. Fæst í Hagkaup, Krónunni, Heilsuform Reykjanesbæ og petform.is Holtasmar á 1. Jájá, þetta eru strákarnir í hljómsveitinni The Script á FM 957, lag sem heitir 6 Degrees of Separation. Núna er klukkan orðin 6 á þessu líka bara skínandi fína föstudegi. Þórður Daniel mættur í stúdíó, alltaf verður með vaktan alveg til klukkan 9 í kvöld fyrir Rikka G. Og þá er það FM-partí rétti svo að föstudags- og laugardagskvöld. Hér er komið að Tæni og félagum í hljóstinni Kvarasi. Þetta hér er Stöngan.